Hai guys, welcome to Sri Channel. Di video kali ini aku bakal share ke kalian bagaimana cara download sound effect, cara memisahkan sound effect, dan cara menambahkan sound effect di video kita. Tapi sebelum kita mulai ke videonya, marhaban ya Ramadan. Selamat menunaikan ibadah puasa bagi kita semua yang menjalankan, dan semoga dengan adanya bulan Ramadan bisa menjadi keberkahan bagi kita semua. Dan semoga juga wabah virus COVID-19 pun segera usai, segera berakhir. Amin ya robbal alamin. Jangan lupa klik tombol subscribe untuk aku supaya channel aku bisa semakin berkembang. Oke? So, tanpa berlama-lama langsung aja kita mulai ke videonya. Oke, langkah pertama kalian harus punya dulu sound effect yang akan ditambahkan ke video. Nah, kemarin aku udah upload beberapa sound effect, itu gratis, no copyright, bisa kalian gunakan nanti. Sementara ketika kita mau menambahkan sound effect ke video kita, itu harus berbentuk MP3, tapi di video aku ini masih berbentuk MP4. Nah, cara downloadnya aku udah bikin tutorialnya. Buat kalian yang belum tahu, kalian bisa cek aja gimana cara tutorialnya, atau nanti bakal aku simpen link video aku cara download dari MP4 ke MP3. Kalian bisa cek aja, dan bakal aku skip aja untuk cara yang ini. Langkah kedua, kalian harus punya aplikasi MP3 Cutter and Ringtone untuk memisahkan sound effect yang akan dimasukkan ke dalam video. Nah, ini seperti ini bentuk aplikasinya. Kalian bisa download di Google Play Store secara gratis. Langsung aja kita klik aplikasinya, kita buka. Nah, ini dia tampilan awal aplikasi MP3 Cutter and Ringtone Maker. Langsung aja pilih menu Cut a Song or Music. Nah, aku udah download sound effect yang ada di video YouTube aku. Langsung aja pilih, lalu klik OK got it. Nah, ini dia tampilan awalnya. Nah, bakal aku jelasin icon yang ada di aplikasi ini. Aku mau perbesar biar lebih jelas. Kita geser. Nah, icon yang awal ini, maaf salah. Nah, icon yang ada di atas ini yang aku geser-geser ini adalah pembatas awal saat mau meng-cut sound effect-nya. Dan yang di bawah ini adalah pembatas akhir saat mau meng-cut sound effect-nya juga. Nah, kita coba sampai sini ya, kita coba, kita tes. Nah, mungkin sampai sini ya. Jika dirasa udah pas meng-cut sound effect-nya, langsung aja di save. Pilih gambar kertas yang ada di pojok kanan atas, dan ringtone ini ubah dulu ke musik. Lalu name-nya kita ganti, aku samain aja alarm. Kalian mau ganti nggak apa-apa, aku samain. Nah, lalu pilih save. Nah, udah tersave. Untuk mengecek udah tersimpannya, pilih menu manager file, lalu pilih memori internal, pilih semua. Nah, biasanya tersimpan di media. Pilih audio, musik. Nah, ini beberapa sound effect yang aku punya. Nah, tadi kita udah menyimpannya, dan tuh jadi banyak deh sound effect-nya. Nah, ini tuh kita coba. Tuh, sama kan udah tersimpan. Langkah ketiga, untuk menambahkan sound effect ke dalam video, langsung aja buka aplikasi editing. Di sini aku pakai aplikasi KineMaster. Lalu pilih tombol plus, pilih 16:9. Aku masukin videonya, kita coba. Nah, aku mau masukin video ini aja ya. Nah, di sini aku mau tambahin di sini sound effect-nya. Pilih audio. Nah, aku mau pilih yang ini aja ya. Nah, checklist, tombol plus maksudnya, klik. Nah, aku mau tambahin lagi di sebelah sini. Ini aja ya.
klik checklist. Nah, di sini mau aku potong dikit biar nggak kepanjangan. Ini kan cuma sebagai contoh, sebagai example. Ini juga aku mau pangkas. Biasanya suaranya suka aku kecilin. Aku biasanya pilih 50 biar suaranya nanti nggak berantem antara sound effect dan suara aku ngomong. 50. Nah, lalu checklist aku mau coba kalian bagaimana cara download sound effect. Tuh, udah kan, menambahkan sound effect di video kita. Caranya gitu doang, gitu aja. Nah, gampang banget kan caranya. Kalian bagaimana cara menambahkan sound effect di video kita. Yaps, itu dia tadi video tutorial dari aku, cara download sound effect, cara misahin sound effect, dan cara masukin sound effect di video kita. Caranya gampang banget kan? Buat kalian yang mau request, mau dibikinin video apa, kalian komen di bawah. Dan jangan lupa untuk like this video, subscribe, komen, dan share ke seluruh sosial media yang kalian punya. See you on my next video. Thank you.